Manipuri wari pambi senena tabiriba pumnamakpu amuh hana taram noksari ngasi so mahusagum mayamgi ngahak pothananaba haiduna anauba wari masa mapuduna laksari wari masa sigi maming picnic wari masa sigi aiba elangbam dinamani taminarasi wari masa picnic ngantana sasi haina khraga taure maitai gi pungpham thenglap laknare thenglabadi hobe hobe romda tande mande ale jale tauduna matam khara amuk hatle uchinna china pumnamak loiraduna ngalap pung tarama thoi khara helakpagi aduda khongsa lakle mail ahu mari yorokpagi adu phawbadi no i ja ja amana ngangla i nungai amana khummi manungai Phagi inat hek na taba wangang dasu mi yotlamdai gi gombir gi makhayat muk launa kaduna noknei yumdagi di khaina nanaba sel piu yadaduna koipu puduna lakpa kangbu amasu yauribani aisu haijilurabagi laksilaba haibaduni imaga launaba matang adudadi makhoi ahal lamangi kalak penba tha ahum mari phamungdagi sukhen hendokloi khallurabani Usina sina piraklaba adutada khara khara nokpa hauribani hu taren muk kharamba imado khangnung nung sirai mail tare nipan thaurakpagi aduda poinugi numit yungba matam aduda tauthoktana taurakpagi haunaba huinauna kalengi maisa khangbada marai tamduna higatpadu mangaire aikhoi mangamak wa sungang khidare lang sungang na khidare khajik khajik yengnabadu mangaire khetri manga chatpagi dasado taba machin manau manga danate ikoi koi de aikhoi suni mail taragi yunglamba nung adugi manakta aigi oida khamrang thauriba syamna maninglomda sothauba tomba yengluringaida mamangi chakado phet phet haiduna aigi da insin birakle magi khutpai phamda yaliba khaw adugi marida aigi break khutpai ase laukhiduna lauthokpa hek nanghauda katanna thonba makhong chetaba lairang sanna waisinbada kintharakpadawna loiroina bom khara lapna thauba yadro karigino nangna aibu masak matau fajabi satri oiraboi ninglurabro faredana sidi seng asidi napa laktana khulladra nang khullu haujikpu kaithel leiba mafam sunate leire amuk haigatnaba Safu kairaba adudadi kwak hekta illi haraunabadi ude taudabadi yadabanina itau hek tauningdana pehou mayam changduna khunminare amadi magi nupi kad yetpadu mangai sauriba kamdi tauni soikhrabadi soikhredana upai leite chakna lamliba lawai satle ngarang numidang thengna khara yaboi yadaboi charakpadusu mail marigi nungyung aduda loina tumkhre amuk thautharakkle kadaida thong thakadage khanabadusu Manipur Assembly Hall da sabapati yaudana phamba meeting du mangai amana amuk hai aswaida fare ware chalagumsi amana amuk tu ada taurasi isingsu aruba leire amana amuk hai sing thiba waroidoba mufamda yengsiko amana amuk hai amana tade amana hai amana ngangi laude amana ngangi amana laude taurambadagi uchina sina achaba mufam amada pulap yanare sa hoina lamlaklabada tanbaka chanade yumdadi chak athongbadu fawbo thiramde haiduna tanbadagi saubana laujaba ngamba kangbuni adubu anaubi mawadu mangaire amana nung ahum thok thok yungduna lairang semi amana ising soklaga chafu amakhakto thok thangali amana saurap hai hera haireda
nang mangaire thongba heiba mai haugatringei de sabu thangaliba mulle he thiro hoi haugatore haina taunida nangbu isa ganuda khara charaga ingani se tauro aina bu hangi chak hana thongsira insangna hansira maikai mari dagi mot kaya marum lai amuktang hairaga yabaduda chak chanabagi matangda yamna singanbi maumayai du mangaire ensang hana thongsi changna halu animak punna hekta tausi thengle mamai thangda ironbana hana phutlaga lolingaida kaidoringaida chak thangatchi hainare chumi phare hangam chidi thongagum sira thengle phutpada oina haplo mayan do yamde khara ama lolaga khara amana champhut oina charasi thongbase pak munde adungai chanura amana thaudu nung phutpadu mangai khre munwande da haiduna hangdok yengbada chafudi mathantani yenglibana aikhoi naha ngakta mangani adusu chang lauriba hek yengbada hangamado munbadi hairunu mara chatuna iren hogalakle tadek uchin nasina aluado charam naraba nongsagum thauna lairaba mapangal pharaba tombana magi ayuk hek thangatpa hakchang sajel gi nungado thangatpada karakpa singli ado hek kaba makhai metpada kharada nate okhakna kutle mahi khara yamna haplaga yarani ngangna duna haidoklaga lonba naiba haure chak thangananaba ising sokpa nupado onthokna thuna yangna halai mangalgi khongchatta thaudang pangthokpagidamak mabu hanna thagatna khi aikhoina sieng ado chami khangde chamde khangde jro fare picnic haiba sidi panghauda haubani saudeda yengnarambadagi suhang hangdana bawasak launaduna thamle akon ba hangdoklubadadi mahi ilang langna kanam namlamle mai do kanmalle sato u yamna kuina kaithel kabina khonang makhongda hawa gari ngaibagum ngainaruraba matungda mullarani hainare fare thiro nangi la pairo pulap thidokpado apakpa leitabana tabada mathauda hakchin khraba thauda ngainaramba sipai gi mioi macha singdo mangai chingsu mana ado magi hekta launei hekta semi safu ado thugaiba pamui haiduna sambal uyung man bakhabai aduna otlaga magi saruk hapnare magi kotlaga ensang thamliba adomda hochinnababu achenba uchi tamna haudongna hulakpadu mangai ahanbada chakhom ama hek hukpada amana hairaki ngasigi ironba sidi ngari hele ha chakta ngari ngandabagum tawbudaine hawaijar thakpro angauba chaktabu hawaijar thakpro chanana namle chumi poinugi nungsada saba hawaijar chagem pomba manam nami lambaga manamado hainaba ngaktaga oibaga mabuk lamlaba okna fatta haudida machin thumna thingjillaga habadu mangai haukreda hawi thajadana hawi haikreda chak thongba hai aikhoi mangana ngangnaba raski mahau tabada kona chak thihauba syamdi ngaingamdre chafuda kotlaga chaba haure mayamgi mayaida lairiba ironbado kallaga chafu manungda hauna totladuna hairai hawaijar manam nate chaase chahau khara yalakpa yaure singa chahauga anigi manamna mase tabani maningdadi laihau lairen manam nami hawi asi haina chakhom chauna charambadagi chap leplaga chakthong chapu manungda munna yenglaga laurakle leire yaure dana yaure ho leirame he aikhoi marimak chakhom umlaga mangonda pulap yengi syam ngaihak wa ngangde aikhoi romda sangtrik chathok lage matagum yenglai amana karino hanglubada pa khumde takte
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯜ ꯑꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯐꯨꯡ ꯁꯥꯝꯇꯨꯗ ꯂꯪꯖꯝꯅ ꯍꯦꯂꯞ ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯎꯞꯄꯗ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯇꯟꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯞꯄꯗ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯈꯣꯡ ꯃꯣꯖꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯆꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯆꯈꯣꯝ ꯑꯍꯨꯝꯗꯃꯛ ꯍꯨꯛꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯦ ꯃꯌꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯕꯤꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯀꯨꯠꯁꯤꯠ ꯀꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯀꯅꯤꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛ ꯄꯤꯀꯅꯤꯛ ꯅꯝꯕꯣ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫